Pidabdab nglestariang basa Bali majanten muatang makudang-kudang pamargi, inggihan malarapan antuk pendidikan wiadin teknologi digital. Pangupaya puniki dahat mabuat santukan basa Bali karejek antuk masa globalisasi. Basa Bali wantah pinaka dahat utama kawéntenané majeng krama Bali. Ketahipun, basa wantah kanggén piranti mabebaosan, kanggén nyobiahang makudang-kudang parindikan majeng krama sané tiosan. Camat Ubud, Ida Bagus Putu Suamba maosang, basa Bali sampunang kantos ical sangkaning pangrejek globalisasi, wiadin panglimbak jaman. Samian krama Bali mangda mautsaha sapunapi basa Bali setata rajeg. Krama Bali mangda ngutamayang nganggén basa Bali. Yéning nénten krama Bali, sira sané nindihin basa Bali punika? Bahasa Bali ini jangan sampai hilang ditelan oleh arus globalisasi, jangan sampai sirna oleh perkembangan zaman. Bagaimanapun kita tetap berusaha agar bahasa Bali ini, meskipun di tengah persaingan yang begitu ketat, harus tetap lestari, ajeg, dan dipakai sehari-hari oleh siapa lagi kalau bukan kita orang Bali itu sendiri. Rasa éling krama patut katumbuhang. Samian krama Bali kapatutang mangda wikan mabasa Bali. Sosialisasi, pasraman wiadin pacentokan basa Bali patut katangiang malih. Nyaga karajegan basa Bali wantah amongan saking samian krama Bali. Putu Ratna, Bali TV.